Mugirango taira neti oyekoro kukemosi Vincent bakamoselia omujumbe ukitutu masaba omoske Shadrack Mose taire tikura nyamo kubwekese account ya Nyamiro irete oyo no musaja wasata musaja korwatebe oyo naro mujumbe irende kabere not Mugirango ekene gosobolimo kyango yakabalimo mukamoseli ekene gosobolimo masanya kabalimo mukamotomaka ekene gosobolimo ombui mwa motomaka igo mumaiti ubuye bumusacho muko moirene bwikakabere nengera gosatali engera mbeke statement emo omujumbe oliogoro Steve Mogaka otoroka amajambazi oyokobeka chianga chintambe kwanza mule musabere gendeke munyamira nere igako ngarashi nyugo sabo mu president tigaye ndabere le president amwana ne prison ekera moire chera amajambazi ali algote abali no Mugirango atobwate 20 atobeka West Mugirango mwanzira wabiho egendo kyomo elio nyamoke singe nchoro mwaini yuwa sabe university and it will go down the record ngana igwalete university sabera aba magwago aba basi nyina nabantu banyamusi babekera KMT sino elio megayigoro abana baito bayegere mo wanje bo namokonye ko bo mongiti ngachire muri ko nyora gendo moireka